Chechen dialect. Баккхийчо дийцаро, йоӀ ялахь йоӀ а, йихан багӀаро, тоъа доро, дӀа а яхайтаро. Ирис эз лаьтта хьадаккха деза церан къа дуккха. Делахь тхан да-нана а, со жима волуш, кхузахь Ӏаш дара. Чу мехках бохуш бу аьлла. Юха чу беркаш меттара хьалагӀовтта а бина, хӀунда санна тӀедухна кога. Эс тхан мехке летти саг ву. Яра тхуна хьалха дуьйна дӀа вовзуш ву, эс тхо чӀогӀа кхунна дезийна ду со. Шен цӀенош, фундаменташ дӀайохкуш, шен цӀенош додаш бохку массо саг. Тхо совхоз даьхни долчу заманахь, йоккха шуьйра а йолуш дӀадахана кхуза-м, йоккха хаза меттиг мера аьллера. Иштта меттигаш хьайийцахь, ши баша кагинах шай-шай меттигаш ховш бу. Цхьа саг вац меттиг ца ховш. ХӀинца Ши кхалсаг, массаг ши хала цигара цӀера хала бохуш бу, цхьа вари ву, и кхадари ду. Базан тӀе, совгӀат къоху ду, бумат чу кхаччалц вайн меттиг ю. Эггара хьалха бумат хьокху Ӏатоьхна. Цара лелониг хьа а эцна, иштта хӀара балха иштта деш, дӀадийна хӀума, ся долу хӀума хилуш ду тхуна, Делан къинхетам. ХӀара хабар дукха даха дича диканца ца хилла, лоам муха бу шуна аьлча, Яланчузовский районе хьалавахана. Чу вигар, ши кабинет чу вигар, хьан минг солта? Яр удостоверение хьона, удостоверение а бурх биг ба. Кхийтан йо, кхийтан. Хьали хучу хьан нах. Шой котам иштта саманаш хьали, иштта дӀахоьцу хуц. Шош ловчо ю, урц хьокха. Хьалха зуда ялочу хенахь, мелх-мелхо тӀаьхьа а веде, новкъа веччара дийсан а дуьйцу зуда ялош.